Ngumacetyana kuthiwa umhlaba wethu umke abantu wahamba wabheka eChina, wabheka eYurophu, wabheka ngapha, wabheka ngapha. Ngoku umnini mhlaba usele neentungu. Ngoku wazi uba xa umnini mhlaba esele neentungu, abantwana bakhe bawutya ntoni na? Masitama ebulela nale debate sinayo, le ngxoxo ngomhlaba, kuba kaloku umhlaba kaloku kulapho siphila kuwo thina ke. Masicama kutheni. Ndiyabulisa, ndinguNokuzola kaMndende, ndiyabulisa, ndinguMadlamini, ndikulo eli ziko losasazo lalapha eMthatha. Ndibulisa ke bethunana nakuSinbet, ndithe nkosi Tangana. Ndabe ke mna ke ndisithi ke ndiyatshayelela kaloku apho ndiyakhona, ndiyaphaya kuthathu masicamagusheni. Thina sithi ntengu macetyana, siyatshayelela apha. Ngoko ke xa sitshayelela ke sisithi ke kulo olukholo lemveli sibulela uqamata nezihlwele, kuba ngenenenyani ngoku siyakwazi ukuthetha sithi siphila ukholo lwemveli. Masiyibulele loo nto, kuba kaloku ukuze izinto zakho zilunge funeka ukwazi ukubulela. Baphulaphula bomhlobo nene, andihambi ndodwa namhlanje, ndihamba nabani nakanene? Ndiziinkomo zikawodunu, zikamnqandu, zikatshunguza, zikasimnde kanyezile, zikarhoqolombashe, zikanomatsinyane, zikanomathebe, zikaqanga, zakawongqili, zikandila kamndeni. Ndizalwa ke yintombi yakwarhudu, lonxiba bangafiya abafa nguvuthela umtshana ngomama phaa emaqwathi, gxebe, umzukulwana ngomama phaa emaqwathi, umzukulwana ngotata phaa koojola, ooqengeba, oosomarhwarhwa, isizukulwana phaa koorhibelo bhabha nomhlehlo, isizukulwana phaa kooqhayiqhayi ontsikizi emnyama kamagobi ngabane ba isizukulwana kumandungwana koodiya koobhijula. Ndinguviyane igama, ucetywayo wakuTsolo kuJence kwilali yaseFaraday. Mandibhotise kuwe msasazi, ndibhotise kubaphulaphuli bomhlobo wenene, ingakumbi ubaphulaphuli abaphila ukholo lwemveli qwaba. Masicabaphulaphula, uthe omnye kutheni le nto ungakundi-interviewe mna? Zange ndavala cango, wonke umntu uba ufuna ndiba nodliwano-ndlebe nam ngento enokholo lwemveli, le nto kuthiwa ke si-spirituality yalapha ekhaya, uba ngaba utsho ndingavuya kakhulu. Qha ke uyazi into yoba ke uzawukwazi ukuza apha estudio ube kunye nam. Asoze ndifuna gqitha abantu beze, kodwa kuqala undixelele kuqala ukuba sawuthetha ngantoni na, kuba kaloku abanye abantu ngoku usikhathi xa esithi uzawuthetha ufumanisa into yoba le nto athi sizawuthetha ngayo ngoku ayiyonto yokholo. Umzekelo wakho, wathi omnye umntu ufuna uzothetha nam azondixelela into yoba xa kusabiwa ootata inyama phaa ebuhlanti bayaba kanjani, indawo ethile, usikrotyana ubheka phi, ubani abheka phi, ubheka phi. Hayi, akho mntu nozagula gulela uba engafumananga usikrotyana. Sifuna izinto ezinenkolo phakathi, ezinenkolo phakathi. Yiyo ke loo nto nditsho ndithi ke okokuba ngaba uza ufuna sithethe, hayi, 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 iingcango zivuliwe, ndiyabafuna abantu beze ngaphambili sizokwazi uba sifundisane. Ndanditshilo loo ndathi siyafundisana. Ukuba uyaqaphela, uDr Nokuzola Mndende uthetha eziphikisa, uthi uyavula, bonke abantu abafuna ukuza bazothetha bangeza, kodwa phinde kwayena avale kuba ufuna ukubagqibela ukuba mabathethe ngantoni. Ngokohlobo ndimva ngalo apha, ungqina laa ngoma beke ndayenza ndisithi utywala bemfengu mabuphume koyini, into ethetha ukuthi inkolo kanti usukuyenza ibe yinto esengqondweni yakho, zonke izinto ezithandwa nguwe nezikholelwa nguwe ibe zizo ofuna into yokokuba mazisiwe ebantwini. Umhlobo wenene ayingowakho, umhlobo wenene ngowesizwe, ngowamaXhosa kwakunye nabantu bonke abathetha isiXhosa. Kanti ke nabo bangasithethiyo benomdla wokusifunda, befuna ukusiva, banelungelo kumhlobo wenene. Ukuba uyamva lo mntu afuna ukumvalela, uthi lo mntu ufuna ukucacisa ngendlela inyama eyabiwa ngayo. Yintoni embi apho? Kuba indlela yokwabiwa kwenyama ebuhlanti Iyinxalenye yenkcubeko yethu thina maXhosa. Amakhwenkwe afumane amacongwane, ootata bafumane inyama ezithile. Yintoni le imbi kule nto ibizawuza nalo mntu amvaleleyo? Bangaphi abantu abaxhela iinkomo besezidolophini berhalela ukwazi into yokokuba inyama yabiwa kanjani, kuba sebade batshipha, abanye sebade balibala into yokokuba iinyama ezi zobiwa kanjani? Uyayibona le nto endiyithethayo, ingozi engaka uDr Nokuzola Mndende ayenzayo? Uvalela umntu oza nento entle ezawucacisela abantu uba inyama yobiwa kanjani, yena akafuni azocacisela abantu. Itheni ukuthi le nkqubo mosi ngohlobo yenzeka ngalo ifana ngathi yinkqubo ephiwe umsasazi uba makenze uthanda kwakhe, evalela abantu abaneembono ezintle. Zintle ezi mbono azivalelayo, zintle ezi mbono azivalelayo. Ndicela uyimamelisise le ndawo, urewind uphinde uyodlala laa ndawo uDr Nokuzola Mndende acacisa kuyo, uzayibona uba uvalela iimbono ezintle. Eke ndingatyanga xesha ke kuba ixesha lethu lincinci. Uziphathele ntoni, tata? Hayi, msasazi wam, mandiyibulele le ndawo usandonyathela kuyo, kuba ayibethi wena kuphela. Iswazi lingena kuthi sonke. Ufumanise ingathi singooqadambekweni thina size ngaphambili, kanti wonke ubani, ndiyayithanda xa iphuma kuwe msasazi, uthi onga ufuna ukuza kuthetha loo nto makaze. Sigcwele ke kuloo makhasi, kodwa ukuyibona into yokuba bakho abantu abathi ze bathethe kuqale kuthetha abanye abantu. Yenza ke loo nto ungabi nangxaki. Ndiyayibulela ke xa ivula loo nyoba, kuba kaloku yindawo apho le befana uba sifundisana khona. Similisele, sibuyekeze isintu sakokwethu sisonke. Ndiyayibulela xa ivula. Ukuba uyaqaphela, inkonde le ithetha apha iyayivuyela into yokokuba uDr Nokuzola Mndende sithi ingcango uyazivula, kodwa okumangalisayo kukuba ke ngoku ayimlungisi kule ndawo yento yokokuba ukwabiwa kwenyama kuthi thina maXhosa yinkcubeko yethu, kukwayinxalenye yesintu. Ngumntu oyindoda ke luthetha apha, ekunzima kuye into yokuba makalungise umsasazi amxelele into yokokuba kuyinxalenye yethu kwimveli yethu ukwabiwa kwenyama ngokwamabakala. Akukho kutsha nokudala endikuphetheyo, koko xa ngaba ubuhlaba ikhwelo kwezinye izinto kuyabaluleka ke into yokuba sisabele, size ukwenzela into yokuba siza kubeka uluvo lwethu, kwenzele into yokuba kube khona iingcaciso kwezinye iindawo. Ubuke walihlaba ke ikhwelo into yokuba zinintsi ke izinto efuneke sithethe ngazo, zimbi ke ziyabhida, kambi xa kuthethwa ngomcimbi wezini, apho kuloo mcimbi wezini sithi xa sisenza amasiko wakokwethu siwenze ngezilwanyana ezikwaziyo into yokuba zikhale, ze sikwazi into yokuba siyazi into yokuba icamagu lethu livumile na. Kwezo zilwanyana ke kuke kwakhankanyeka ke ubuni bazo. Kuyabaluleka ke msasazi into yokuba uyihlabe ifolo, kungene efolweni ukwenzela kuqaliswe kube khona ingxoxompikiswano okanye kube khona intetha ngaloo nto. Injongo ke inye, ikukuvuselela nokumilisela isintu sakokwethu. Apho ndiyakhona ke msasazi, kumcimbi lowo wezini ubuke wawuthetha kwiinkqubo ezingaphambili, apho bekukhankanywe into yokuba sithini na xa sithetha ngazo. Camagu msasazi. Hayi, beside bhela beku Okay. Mandigqithe msasazi. Kaloku besithi xa sithetha ike yavela into ethi kuthiwa xa kusenzelwa mama benzelwe ngemazi zenkomo, ze xa kusenzelwa tata nibenzele ngenkabi. Benzele ngeenkabi zenkomo. Undibuze mna uba kutheni ndixhela inkomo nje ndawugqiba ngumntu oyibhinqileyo. Ndicela umamele le ndawo, undibuze into yokokuba kutheni ndixhela inkomo ndakugqiba ukuba ngumntu obhinqileyo. Lo msasazi ngumsasazi wemveli na okanye ngumsasazi wamalungelo? Ezi zinto, msasazi, zezona funeke sisoloko sizincokola, sizihlalutye, sizithethe, siveze izimvo noluvo esinalo ngokwaseluntwini. Kwaye ke siyafundisa. Ndithanda kanye loo ndawo kuba uyithetha imihla nezolo into yokuba sizokufundisana kule ndawo. Ngoko ke kulindeleke into yokuba ukuba ngaba sibhuda into yethu, sibhudele kule ndawo kuba sifundisana, kuba sizondelele into yokuba funeke siyimilisile ngomso. Uyabona ke, msasazi, funeke sijonge imo ntlalo yoluntu kwisintu sakokwethu, ze sijonge indlela isintu sakokwethu ebesiyixabise ngayo nendalo. Apha ke endalweni sinako ukuyijonga indalo, sizifumane thina kuyo endalweni, kuba kaloku yenye yezipili zethu, ukuba ndingasebenzisa elo gama, kuba kaloku ikwangumkhombandlela kuthi. Uyabona, xa sithetha ngokuphekelwa kukamama, othi xa ephekelwa okanye senzelwa inkobe phakathi kwekhaya, andiye ndifune ke into yokuba masigxile kwisini, ngakumbi yokuba sigxile kweyona ntsingiselo neyona nto yenziwayo phakathi kwekhaya. Yintoni kakade le nto ingumama? Kuba le nto ingumama yiyo ezokumilisela ikhulise lo mzi phakathi kwekhaya, yiyo ezokwandisa ikhaya lasemathileni. Kulapho imfudumalo yemfukamo siyifumana khona kumntu ongumama. Nguye okwazi ukukhulisa amilisele isizwe. Sithi ke xa sakujonga, sijonge apha endalweni, indalo nayo ime ngobuni. Kodwa nokuba yintoni leyo isisini esithile, kodwa phambi kokuba ibe sisini iyiloo nto iyiyo. Umzekelo, ukuba ngaba inkomo izele inkonyana eliza kuba inkomo ngomso, kodwa kuzelwe inkomo apho, ukuba yinkomo esisini sithini, iyagqibela loo nto kuba sube kuzelwe inkonyana, ze kulandela into yokuba inkonyana elisini sithile esi, liduna eli, lithokazi eli, kodwa ibilinkonyana. Ithi ke loo nto ke, msasazi, njengokuba senditshilo ndathi siyakwazi ukuzijonga sizibone endalweni, zizo iimazi zenkomo ezikwazi ukondla usapho ngokupheleleyo phakathi kwekhaya, kuba sikhula ngobisi lazo, de amanye amakhaya wambi de agqithele kuloo ndawo ngokubeka inkomo elithokazi ekulindeleke ukuba ngomso iza kuzala enye inkomo ezokwazi ukuphikisa phakathi kwekhaya. Ndizama ukunabisa ukusebenza kwale nkomo. Kodwa xa ngaba siyinikela, sithi siphekela okanye siphi inkomo umama walapha ekhaya, asijonganga nje kwisini ngaphezu kokuba sijonge umsebenzi wale nto, into yokuba lo mntu uyintoni na phakathi kwekhaya. Kuyafuneka ke siyijonge into yoba ewe, kwalapha kuthi sizizini ezithile siyathanda ukuzisebenzisa izini zibe yinto engaphezulu kwesinye isini, kanti phambi kokuba ndibe sesiphi na isini, ndingumntu. Ndingumntwana wekhaya, ndingumntwana wekhaya esisini esithile endingenabungangamsha kwesinye isini, kuba sidalwe sonke ngokohlukana ngokwezini kodwa ngokulingana ngokobuntu. UDr Mamisa Khapula phaa ko-1999, ngexesha apho wayekhutshwa ngoba udweba owaye kwisebe lezempilo e-Eastern Cape, wathi uDr Mamisa Khapula umntu ngumntu, makangajongwa ngokwesini. Wabe. Yabe inkosi unkosi uMwele noNkonyana ekhala egxwala, ebhomboloza, engxola, ehiwula, esithi izawusizisela ingqumbo yeminyanya into yokokuba isiko elibaluleke kangaka lobudoda liququzelelwe ngumntu ongumama okwenza uphando ngeenjongo zokubuya nesisombululo esiza kusetyenziswa ngamadoda. Ndiya kwindawo ethi ke le ndima idibene nale nesini ayizange isebenze ngexesha looDr Mamisa Khapula. Andiyazi ke nokokuba ke la madoda ngoku ahamba noDr Nokuzola Mndende amqhwabela izandla xa esilwa indima yesini, nokokuba wona asisaphi, kuba ke ngedamsanqa ngeli xesha uDr Mamisa Khapula aphethe indima yolwaluko, mna ndinguhoho ndandisebenza eMedical Research Council kwicandelo lezolwazi lwemveli. Ndingomnye wabantu abake bazama ukuyibuza le nto kwisebe lezempilo koba udweba, bathi oba udweba umntu ngumntu makangajongwa ngokwesini, ngoko ke abazukuthumela mntu kuba eyindoda, bazawuthumela umntu kuba enokwazi ukwenza uphando eze nezinto eziza kuza nezisombululo. Umbuzo wam ngowokokuba loo tharaklampu yaza noDr Mamisa Khapula yasetyenziswa na? Basabulawa yintoni abakhwetha uzotsho ngoku? Ithetha ukuthi ke loo nto leyo nangani nje uDr Mamisa Khapula weza nento entle eyayinokunceda, kodwa ngenxa yoba yeza nomntu ongumama abakhwetha basafana namhlanje oku. Ingaba yintoni le ngxoko lingaka idibene nesini? Kuba amasiko nezithethe nenkcubeko yethu ziqhotyoshelwe kwindima yesini. Inkwenkwe iyazazi ukuba indawoni, indoda iyazazi ukuba indawoni, ixhego liyazazi ukuba lindawoni, intombi iyazazi ukuba indawoni, umakhulu uyazazi ukuba undawoni. Into ebekumele uba sixoxa ngayo thina yinto yokokuba njengokuba kwisini sinemisebenzi eyahlukahlukeneyo, siyayenza ngokwanelisayo nale misebenzi yethu yahlukahlukeneyo, siphinde sibuye siyokudibana ndawoni. Nazo izinto esimele uba siyazikhangela, kodwa singalwi isini. Kuba mamela ixhego lithetha apha lithi ithole liqala ngoba lithole phambi kokuba lazeke uba lisesiphi isini, liduna okanye. Uyazi oomama badla ngothi xa bethethayo ndakubamba apho umncinci khona. Ohlobo ithetha ngalo le nkonde indenza ndithandabuze. Ya, ndonqena ukuyicacisa le nto ndifuna ukuyithetha, kungcono ndingayicacisi, kodwa indenza ndithandabuze. Oomama badla ngothi ndakubamba apho umncinci khona. Uyabona ke umntu ongutata ubuke wabanjwa uvela ashwanize atyamankanya angavakali ukuthi nathethe eziphikisa, kukuthetha eziphikisa. Andiyigxeki le nkonde, kodwa akwaba besinokuthi xa sifundisa ngemveli siyihloniphe into yokokuba imveli zizinto esingazaziyo esivelele kuzo, esivele zisenziwa, sazifundiswa, nathi sizithatha sizifundisa abantwana bethu, singakhange sibe singene kubuculukubhede bento yokokuba zazilungile okanye zazingalunganga. Ngoko ke ngoku sizawusokolisana uba sizawufuna uba nophando oluninzi osilwenzayo. Sifuna ukwakha isizwe senokhontoni, into endiyibonayo ngoku. Camagu, make khawurhabule nje amaziko esibheke engomeni. Camagu. Hayi, isuka kwisini uba ndandithe abantu ndiyayithanda le nto uba ngoku khona kumntu omtshovileyo. Ndathi bantu abatsha, kutheni le nto kuzawuthiwa xa ingutata uNdila kuthiwa hayi uzamgxolela inkabi enkomo, ze kuthiwe xa ingumama uNokuzola hayi uzamgxolela imazi enkomo? Kodwa kuyoshwanywa. Xa kusoshwanywa akoshwanywa phaa esinini, koshwanywa kumkhono wangasekunene. Camagu msasazi. MaXhosa endlu kaMalangana, niyayibona nale nhlekele. Yini nandlu kaTshawe kaNgcwangu kaSikhomo kaTogu kaNgconde kaTshiwo kaPhalo kaGcaleka kaRharhabe? Aniboni na ukuba uNongqawuse uvukile, umi ngeenyawo? Yiyo ke le nto ndithi andifuni sijonge kwisini sento kuphela. Kube zona zinto ziyintsingiselo nezilisiko phakathi kwekhaya zezi zingadibanisi sini. Kuba le nto uthetha ngayo yomoshwamo, asijonganga into yokuba ngumoshwama wayiphi na inkomo, wasiphi na isini, okanye ibiyinkomo mni loo nto, kodwa uba funeke kushwanyiwe phakathi kwekhaya, funeke kushwane. Yiyo le nto ndithi masibujonge. Mandenze omnye umzekelo msasazi, le nto yobuni, into yokuba mayingabi nabungangamsha kwezinye izini, kodwa mayibe nentlonipho, kuba kaloku MaXhosa nani bantu abathetha isiXhosa, ngokwenkcubeko yethu intlonipho iqala kootata iye koomama, okanye iqala koomama iye kootata. Ndike ndathi ixhego elithetha apha lithetha kwexhego ngathi libanjiwe. Manthule, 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 kuthiwa ndithanda uthetha nochuku. Intlonipho iqala ngaphi? Ikhona indoda enokukhuthaza amadoda uba makabe nentlonipho. Oomama mabahloniphe amadoda, khona ukuze ke ngoku amadoda wona abhatale intlonipho yoomama ngokuhlonipha. Izini nezini zinexanduva lazo efuneke umntu, ngenxa yokuba usisini esithile, funeke ujongene nexanduva elithile. Xa ngaba sithetha ngomama osisikhukukazi kumantshontsho wakhe, siyasazi into yokuba isikhukukazi singenza nantoni na ukukhusela amantshontsho waso angadliwa ngukhetshe, okanye angadliwa nayeyiphi na into efuna ukudla amantshontsho waso. Asijonganga buni bankukhu, kodwa sijonge imisebenzi yenkukhu. Yiyo le nto umama sizawuthi usisikhukukazi phakathi kwekhaya. Asithi usisikhukukazi kuba sijonge isini senkukhu esisikhukukazi. Asithi kumkhathi. Sijonge into yokuba imisebenzi yalo mntu ingafana nantoni na. Yiyo ke into efanele uba similisela iingqondo zethu kuyo, kuba ukuba singaze simke nomrhiba wokujonga izini, kuba bakho nabo basebenzisa izini ukubabeka kumanqanaba abazibeke kuwo. Andizuthi kumanqanaba befanelwa bakuwo. Ngokujonga izini. Imkisa ke loo nto umrhiba wokuba kungabikho ntloniphano phakathi kwekhaya. Imkisa into yokuba amasiko wethu angenzeki ngohlobo efanele enzeka ngalo. Umba wesini ngumba okwimveli. Ngokhokho bethu abaza nomba wesini, awuzanga nathi. Yintoni lingaka ke ngoku ibangela uba kuvela amaciko angaka ecikoza ngendima yesini? Izawusithatha iyokusibeka phi le ndima yobubuciko bungaka? Yesh, yho, hey. Okokugqibela, idala iintetha ebengafanelanga ziyadaleka ngenxeni yokuba kukho umntu osebenzise isini sakhe wasenza sangaphezulu kwesinye, wayeka ukusebenzisa isini sakhe enza imisebenzi ayisekelwe wona njengesosini. Sicamagushe msasazi. Hayi, masicamagushe, ndikuva kakuhle. Ndifuna ke kaloku, eli xesha, la maxesha ethu ayakhawuleza wena. Kodwa ke ngoku ndikhumbuze enye into, andikubhekisi icaleni. Kukho la makhaya xa usosishwama mos koshwanya ebuhlanti. Camagu. Laa nyama yojelwa apha ebuhlanti. Camagu. Nebheki liyathatha iziswa apha ebuhlanti. Camagu. Ngoku xa ngoku nina apha kwaNdila nje, ndumzekelo ke bantu, nizawuthi iintombi mazoshome ngapha komnyango, nithi eli siko leli lisebenzile xa nizawuthatha laa bhekile leya niphume nayo ngapha kwexhanti iyorhabula iintombi zalapha, kuba nisithi hayi senokwenzeka uba zisexesheni, mazibe ngapha kobuhlanti. Iyothusa into yokokuba uDr Nokuzola Mndende aqhubekeke nokumane ethetha ngokukrokrelwa kweentombi ezisexesheni. Yintoni ebangela into yokokuba oomama bangayazi into yokokuba zikhona iintombi ezisexesheni? Yeyiphi le mveli lo mama unguDr Nokuzola Mndende ayifundisayo? Kuba ndicinga fanuba mna kulo mcimbi, kulo mba udibene nokokuba intombi yasexesheni, intombi ayabikho sexesheni, ngokwenkcubeko yethu intombi isondela kudadobawo, isondele kumama, isondele kumakhulu. Yintoni ezawubangela into yokokuba umakhulu, udadobawo nomama bangayazi ukuba ikhona intombi esexesheni? Kutheni le nto lo mba wentombi esexesheni kufuneke wenziwe into yengqikelelo? Kwaye ngokwenkcubeko yethu iyazazi intombi into yokokuba zintoni emayizenze, zintoni emayingazenzi xa isexesheni. Yinkcubeko leyo, nanjengento yokokuba amadoda ayazazi izinto amele ukuzenza nezinto amele ukungazenzi xa inkwenkwe isentabeni. Sesinabakhwetha abafa kangaka nje nabalimala kangaka njena ngamadoda ashiya amakhwenkwe entabeni, ohlala kunye nomama, konwatywe kuthiwe yinkolelo nje wethu leyo yento yokokuba into esiyenza apha ingakwazi ubhabha iyotsho entabeni. Kungene ukufa, kungene ukufa. Abakhwetha abasibalilelayo ababulawa ngamadoda, babulawa ngoomama, kuba ngabo abathe emadodeni le nto esiyenzayo ayingeke ibhabhe mani, ihambe iyofikelela entabeni. Kuphi napha entabeni? Silapha endlini thina, masiqhube umsebenzi wethu. Livutha ibhayi afa umkhwetha, livutha ibhayi afa umkhwetha. Ukuba sisakholelwa komama, sisaxhentsela iingoma ezibhudayo zoomama, izawufa indlu kaXhosa, itshabalale, ishiyeke ezimbalini uba kwakukho indlu ekwakusithiwa nguXhosa. Ayikho le nto ixoxwa apha, bubuvuvu. Andiqonde uba andifuni uthetha, ndizawude ndicaphuke, ingase ikhawuleze iphele le nkqubo, ndiyekacaphuki uba ndiyaziva ndiyafudumala ngoku. Ngomnye womrhibe ebendithetha ngawo, msasazi, ngenxeni yokuba ndiliduna phakathi kwelaa khaya, ndiza kusebenzisa ubuduna bam ndibe nobungangamsha kubantwana bekhaya. Ukuba ngaba ukhumbula kakuhle kwiinkqubo zangaphambili esake sazenza, sasiyinyathele le nto sathi umntwana wekhaya akana, umntwana wekhaya phakathi kwekhaya akukho ndawo imvalelayo into yokuba makangangeni kuyo. Imizi ayifani, ifana ngeentlanti kuphela. Ukuze kubekho loo ntetho apha esiXhoseni, isekelezele kwinto yokokuba akufananwa. Andiyithandi le ngxoxo ngolu hlobo iza ngalo, kuba igqibela imizi ekholelwa ngohlobo oluthile. Kanti ookhokho bethu babesamkelana ngento yokokuba nangani sifana njengokwentlanti, kodwa iindlela esiqhuba ngazo azifani. Ndicinga fana into yokokuba ke ngoku umntu nomntu apha umele azithethele yena. Ukuba le nkonde ibisithi yona phaa kokwayo akuhlonitshwa, ngeba ithetha kamnandi kuba ibizawuthetha ngayo. NoDr Nokuzola Mndende ke wayesetshilo kakade athi kokwabo ukhokhela amadoda, naye intle into wayeyithetha, makakhokhele amadoda kokwabo. Kodwa ke ngoku ukuba mnekhaya kuzawukhokhela mna, awumelezekanga uthi kuba wena mntu ongumama ukhokhela amadoda kokwenu, ufake loo moya into yokokuba kuyo yonke imizi makukhokhele abantu abangoomama. Ayikwazi ukwenzeka njalo. Le mizi iyafana ngeentlanti, kodwa ngokwemfundiso, ngokwamasiko nangezithethe akufananwa. Masiyamkele into yokokuba asifani, masingaqweqwedisani. Ukuba siyafundisana, umntu makeze nento eyenziwa kokwabo, athi ekhaya kwenziwa ngohlobo, nomnye athi kokwabo kwenziwa ngohlobo. Kukufundisana ke oko, not uba siqweqwedisane. Ngomso kuzaza amakhwenkwe kule nkqubo azosixelela ulwaluko alubalulekanga, makuye kukoluko. Sho! Xa ngaba kusoshwanya likhaya, koshwanya likhaya ngabantwana bekhaya bonke. Yiyo le nto uzibona iintombi zekhaya zifike zimabunzi afana noyise kuba kaloku zothule. Zizawungena kubuhlanti bakokwazo, zizokushwama zingothwalanga kuba azingobendi phakathi kwekhaya. Umntwana wekhaya ke msasazi akanamida phakathi kwekhaya lakhe kuba isiko lakhe likokwabo. Apho azawuba nemida khona kulapho endele khona ukuba ngaba ungumendi. Ungazusixela uba kule mpilo yalo mntwana kukho into ezawuphinda ibulale. MaXhosa endlu kaMalangana ngumsasazi nalo okanye nguNongqawuse ozisa amampunge nozokulahlekisa indlu kaXhosa ezokuyitshabalalisa. Hey! Oh yini namadoda. Wow! Zezinto ofuneke sizicacise kuba xa sizithethe ezi zinto sizithetha singazijolisanga into yokuba kukho esibacinezelayo phakathi kwekhaya. Yabona ke kukho into enzima msasazi, wakucinezela omnye oligazi lakho uphethe umcimbi wesintu nesiko, iyaqumba iminyanya. Sizibuze ngomso into yokuba besiyenzile into ethile kodwa ingaba kwenzeke ntoni na. Kanti ukona nokuphazama ibe sithi ngokuchwetha nokunyembenya nokunyasha abanye abaphakathi kwekhaya. Baphulaphuli, andisafuni ke noba ndibe ndisithi masiye engomeni kuba eli xesha lisela. Into endiyicelayo mna kumakhaya, uba ndirongo ndiyawucela uxolo. Intombi mazoshomele ekuhlani uba kumawazo. Kho ndiba nguba intombi zingoshomele ngongathi ziphethe isihelegu. Noba kwenzeka ntoni kuloo ntombi, uxabise ezi nkomo zakho ngaphezu komntana kowenu. NgokwasesiXhoseni, intombi kuthiwa bubuhlanti bekhaya. Ihamba njena iqulathe inkomo zekhaya. Nto leyo ebonakalalisa into yokokuba iinkomo zibalulekile. Andiyiva le ndawo umsasazi ayithethayo apha. Omhlawumbi wena mphulaphula uyayiva. Kodwa le ndima yoba enze ngathi iinkomo azixabisekanga iyandoyikisa. Okwesibini, kude kuphinde kuthiwe ubuhle bendoda zinkomo. Ubonakalalisa into yokokuba esintwini akukho nto ebaluleke ukodlula inkomo. Kwa isiko silenza ngenkomo njengokuba okay. Inkonde yekhaya ikhatshwa ngenkomo ibuyiswe ngenkomo. Inkomo kude kubekho nenkomo yobulungu. Inkomo iyinto yonke emzini. Ngoko ke kufuneke ikhuselwe ngandlela zonke. Kukhona ke ngoku umsasazi onothi eshumayela imveli afune ukwenza inkomo ibe ngathi ikwibakala elincinci, inkomo ibe ngathi ayibalulekanga, ukukhuselwa kwenkomo ibe ngathi yinto engenamsebenzi, aze kuthi kanti lo msasazi ngumsasazi wemveli ngenene. Mnumzana uPhumzile Mnci mntakwethu, usisaphi mntakwethu, usisaphi? Ye mnumzana uPhumzile Mnci, andiyazi into yokuba ndiyeka ngaphi eBhayi, mphulaphuli wam ekhaya. Andizazi uba ndiyeka ngaphi eBhayi, ndihamba ngeemali zam ndiyohlala iintlanganiso kunye nabaphathi boMhlobo Wenene, ndinqanda ndikhalimela ndisithi iinkqubo ezenziwa eMhlobo Wenene aziwakhuthazi amasiko nezithethe, koko ziyawatshalenja, zicela umngeni, ziyawabulala. Kodwa andimanyelwa. Ndiyasazi isizathu ke, ndiyasazi isizathu, kudala phofu ndasithetha. Injongo kukubulala inkolo kaNtu. Uyathandwa uDr Nozola Mndende kuba Ubulala inkolo kaNtu. Nangoku uzawufumaniseka into yokokuba abantu abaphulaphula le nkqubo ngabantu abangakholelwa esintwini, koko abavuyela le nto into yokokuba isintu sitshabalala. Ayenyuka amanani kaDr Nokuzola Mndende, siyatshabalala sona isintu. Ndithule, ndithule, kodwa ndizawuthi chu ngolu hlobo, ndimane ndizihlalutye izinto ezithethwayo zibulalayo, nikwazi uzibona uba zibulala ndawoni, kuba kuyacaca into yokokuba nilele kangangento yokokuba aniboni noba niyabulawa. Ndimkile.